Ajawui khamataiya paobing. Ukhrulli ayāk positive mi 26 samphanghaira, akha thihaira. Hills Area Chairman MLA Kuira Leishiyo Keishingna aya Phungyar Headquarters wui kachamnaobingli sam bag shini mihaira. WhatsApp li shanaobingwui ama edit sālaga kasangwui vang shorwungnao akhali tukhuihaira. Leikhayā ngathor. Ajawui pao Chungsangla Jajo ina pāmidalei. Ajawui pao maisā eina nganāngarumsa. Ayāwui report athishurda Ukhrulli COVID test mishing 381 kasāli mi 26 positive samphanghaira. COVID test kasā chi Town Hall Screening Centre li mi 75 test kasāli kathum positive samphanga. Phungreitang West li mass screening test kasāli mi 256 kasāli 17 positive samphanga. Contact tracing eina positive sākasā theikakhui Hamleikhong E Block li kathum, Greenland li akha, Seipet li akha da COVID positive mi phangā ngarumsanghaira. Kala Jessami lila ayā positive akha samphanghaira. COVID kazāt eina kathi mi akhamang Khampasomli shoka da ayāwui report li samphanga. Ayā rāshungda Ukhrulli mass testing mishing 1567na sāhaira. Kala chiwui ngachaili COVID positive samkaphang 108 kashunghaira. Khanchui Mangkung kaho zingkum 27 shorwungnao akhana shanao kachungkhawui ama edit sālaga WhatsApp li update kasāwui vang achonthang Monday tarik 14 ngayā pung 11li awui shim New Checkon wui eina Imphal Police na tukhui kahaina. Hāngda khalei WhatsApp li update kasā shanaobingwui photos kala video bing chi edit sākhuilaga kashan kachon mangavaila chithei kasāna. Kala shanaobing chi athumwui ama chithāda shichinda leiya kaji matheisāmana da hānga. Khanchui Mangkungli court na June tarik 19 eina tangda hi police wui pāngli misang kahaina. Kala awui tungli IPC, IT Act azingli FIR panhaira da hānga. The People's Chronicles wui report athishurda Imphal Police na chithāda WhatsApp group akhali shanaobingwui ama upload sāda lei da kashā eina investigate kasā tharan WhatsApp group achakum March tarik 22li kasemna. Kala Khanchui Mangkung hina administrator sāda group chili members 355 leisāya. Kala group chili shanaobingwui mamayā khangai khamathang khamarangwui ama upload sāra kasāna da hānga. Langmeida members bingna kakasir tharan WhatsApp group chiwui administrator china makhamashung otsakla shokngasaka da police na hānga kaji pao samphanga. Maram hili yangsangda khalei police team china group chiwui members kateibing chilila ngarai kachā legal action mira da phāshok khavai sāda leiya. Hills Area Chairman MLA Kuira Leishiyo Keishingna aya Kamjong Headquarter wui kachamnaobingli sam bag shini mihaira. Kamjong NPF Unit wui President Kuira Raiping Jajona thānda sam chi shimlak akhali kokta shini ripmida shimlak 62li ngayarmi. Aya Honorable MLA Kuira Leishiyo Keishing, Chairman HAC kala awui workers bing Phungyar Headquarter COVID Care Center li rāyangsangmihaira. COVID Care Center chiwui vang oxygen cylinder with carrier handles piece 20, oxygen concentrator piece 8, sam bag 10, face mask kala lupā 15,000 hi yaomihaira. Otyurbing hi PHC doctor kala nurses, headquarter awunga, COVID committee kala ramwui kathānabing saikorawui mangāli pānglan sāmihaira. Phungyar Block wui azingli khalei ramungbingna 43 AC Phungyar MLA hiwui People's Representative akha sāda khavāt saikora rāyangsangmida ngachonmi kahai hiwui vang ramnao saikorawui mathun sāda COVID committee na ningkashi ringkaphā kachungkha phongshokda lei. Ukhrul District Passenger Service Association wui Chief Election Commissioner Kuira Khamung Mashangva mawon sātui kahai hili association na kakhanang phongshok haira. Ukhrul District Passenger Service Association wui Chief Election Commissioner Choitharnao Kuira Khamung Mashangva kasāngkha COVID kazālaga mangahā khuirar thuda aya June tarik 16 ngazin Ukhrul District Hospital li okathuiwui eina kānthui kahaina. Ukhrul District Passenger Service Association wui member saikorana khayākashi khami eina ngasoda kakhanang phongshok haira. Association wui Chief Election Commissioner sākasā mang maningla Kuira Khamung Mashangvana auditor akha sāda otram ngathārāmi kahaina da hānga. Mashangvana yaruiwui vang ot sāmi kahai kala employment generation wui vang apong kachungkha eina otram ngathāmi kahai phaningungda hiyākha atam kasaka member akha atam machālākla shimān kahai hi maringphā mana kala ningyāng maunglākmana da Ukhrul District Passenger Service Association wui Secretary Koko Keishingna aya condolence message li phongshokmihaira. All Manipur Working Journalist Union na senior journalist late Thotshang Shaizawui shimkhurli vāsamphanghaira. All Manipur Working Journalist Union Advisory Committee member Sobhabati Saman eina Acting Secretary Khundrakpam Jyotinder na thānda team akha mawon sākahaiya senior journalist late Thotshang Shaizawui shimkhurli aya ngathor vāsamphangmihaira. Team member shini china khanang sifuda khalei shimkhur chili khararchan vāsāda lupā eina khangachonmihaira. All Manipur Working Journalist Union li late Shaizawui shimkhurna ningkashi kachungkha phongshokmihaira. State wui journalism li malinglāk eina zatsāda apong ngateiteida eina press fraternity li otram ngathārāmi kahaiya late Thotshang Shaiza hi COVID kazālaga achonthang June tarik 12li mawon sāthui kahaina. Ajawui khamataiya paobing nganāngarum lushitsa. Ukhrulli aya positive mi 26 samphanghaira, akha thihaira. Hills Area Chairman MLA Kuira Leishiyo Keishingna aya Phungyar Headquarters wui kachamnaobingli sam bag shini mihaira. WhatsApp li shanaobingwui ama edit sālaga kasangwui vang shorwungnao akhali tukhuihaira. Ajawui pao hi eina ngachang haira, nganāda khalei nathum saikorali khamahaiya zimiksho sāserranu.